Amasan muntina um kangailut kanam mipite ho, nabonchauvin thusim thah ngai din kahin lemkit uve. Tunin Pu Vungkang mihatpa thusim ina ngaikhom diu ahi. Thusim jih Seikholen Khongsai. Masang laiyin Kukite gamsunga mihat tah khat ana ume. Amin chu Vungkang akiti. Amin tah chu Vumjavung ahin, konkhat in Pakang tin jong akou jiuve. Ama ana hat laitah chu sot behseh lou lai. Kum 1902 a kipat kum 1920 kikah lai vel chu ahi. Ahin kum 100 vang aval tai. Kukite hi masang laiya pat in boltheina jat chom chom neite ihiuve. Chule thil kidang dang boldoh theite jong ihiuvin. Hinlah, ikah uva kitosot tona umlouva, kidamto, kidoutute ihi jeh un, ahi ding bangin ikhangtou thei pouve. Pu Vungkang thusim jong kaha hetpon, hijongle tehse ho boltheina le melchih thei thusim kidang tampi iboldoh peh ho amanthah ding deilou jeh le khohsah jal a kahin buipi ji ahin. Adihlou jong umthei chule alhinglou jong tampi um ding ahi. Adihlou lai, alhinglel lai, asudih ding le asubulhing dinga ikigot diuvin kahin tem uve. Pu Vungjavung Vungkang hi Anglo Kuki War lai chun England langa British ten ana pui uve tin akiseije. Hichea chun England lengpa toh ana kimuto in ahi. England lengpan jong simthei hih jongle tin akichin dingin Bible khat le humpi pola pol samul pon khat jong ana pe in ahi. British East India Company te khanglai, vaihop lai, vaipoh lai chun Tousem kiti Tamenglong District langa khun injat sim dingin Pu Vungkang ana sol un ahi. Ajeh chu hiche gamkai langa chu koima ana che ngamlou helou ahi. Hiche lang gamkai a gavah lut melhet lou ho chu agam mihon koi hile ahinga ahoilou, amoh thatha jeng u ahi. Hiche chun koima ache ngam aum tapon. Akichat jeh u chun Pu Vungkang mihatpa chu ana sol un ahi. Pu Vungkang jong thuphalouvin achen. Kholai lungtah aphah chun khosung mihon ahin mu tauve. Khosung miho jong ahung kikhom un tha ding ahin gong tauvin ahi. Hitia khosung mite mithei maihei amu chun ama thana dinga lunggel anei u chu ahin hedoh tai. Hiche phat chun alah tah uva chun alim amel chu ahin khelin, koima mu khah lou beh ganhing khat lim bangin ahung umin ahile, pasal chujat mi that ding mi man dinga hung ho chu ajam mang kei tauve. Hiche kah chun ama jong in khat a alut in hiva chun alhung tai. Tuni nangho in a kalhun ding ahi tia aseile, in neipan jong kipah tah in alhunsah tai. Nilhah in same ahonpeh in homtho tah in ajan len ahi. Insunga chun akicholdo sah in, in neipan jong heicha lentah khat chu akinol hem jan in, banglai kah in akikoi tan ahi. Hichun nilhah an neh jou chun Vungkang lupna dingin lhunglai a chun lupna asempeh in, alukhap dingin sachan tibep thinglong bong khat asempeh tan ahi. Hitia lungthim neitah a tohgon anei a, angol bol chu Vungkang in akimelchih kiuvin ahi. Ei lungthim bol a eitha gon ahi ti ahet phat in jan imut jou nungin Vungkang jong olchan athoudoh in, aponlhe chu mihem lupna chunga lum tobangin asemin ahi. Alukhap chu akikhapsah in, bang ningchina chun akiselin akiging jing tai. Hichun in neipa milongpa chun heicha himjat khat ahin kilah in, ol ol in Vungkang lupna chu ahin jonin ahi. Ama jong akilam gah tan in, alukhap toh tuhtan lei ding tia kidiu lamsetna atuh le athipchat jing tan ahi. Hiphat chun milongpa chun, Vungkang chu kathat tai tin akipah behseh in, khosung miho chu akou khom tan ahi. Khosung miho jong meisel ahin kidet un, milongpa umna in chu ahin jon tauve. A in leitol adimset tauve. Hichun lupna chunga ponsil chu ahohdoh un ahile, imacha ana um tapoi. Pu Vungkang in jong khosung chu dalhah a chehdoh ding atile, thil umchan ho chu amu nom le ahet nom jeh in adalha kit tapoi. Hichun leitol lhanga mipi kikhop khomna mun a chun avahlut in kihetmosah tah in aum lele e. Hichun mithi sa ve dia hung mipi ho chu ajam cheh gam tauve. Ajingin, haosapu chu in a kholai lengin ahungin, upa ho koma chun, tujan a chu ipi kin nanei u ham, neo cheh chu uvin atile, koimachan jong adonbut tapouvin ahi. Nikhat jong hi, milom kho khat hi, Pu Vungkang in thil kidang abol thei e atiuvin, ave dingin ahung tauve. Hichun, ju le sa benga ahin pouvin ahi. Insunga chun, akihoulim un ol ol in ama chun, hoiya kei chu tipia chu kaum thei ding ham atin, kho hephalou hel danin aumin ahi. Amaho chun ajol jol un ahile, mipi ho hetlou kah chun alim ahin khelin, in kam chunga konin ahung kijot lhan, gangchalin humpi bangin ahin ngih in, insung lang le polanga achom man in, akitum apen jah jing le milong ho chu ajam thei jong um talouvin, kichatnan adim gam tauvin ahi. Chutia kichatna adim phat un, ajamdohna uva, athilpoh jouseu lhung laiya chun alhonal gam tauve. Acha ahinpoh jong chu achal li ahin, hiche ho jouse jong chu alholih gam tauvin ahi. Ju ahinpoh nau um ho jong chu achip deh gam tan, chomkhat jouvin Pu Vungkang chu ahungin, He katei o, ipi natiu ham tin, lungdong tah le khohsah tah in ahung seiyin ahile, pasal alunglen dom ho khat chun, ipi ahi jong kahepouvin, eithat gam dih chet uvin, keiho jong iti kakimanchah u jong kahethei tapouve ati. Pu Vungkang in ahile, ama chun nasuhkhah lou u hinam atile, khat ho chun, henge, eisukha hih nauve, chule khatcha jong eipat kha hih nauve atiuvin ahile, ama chun hitobang hi aum jiji a, kei jong chun nangho hung pet in hitobang hi um khante tia meithal la dinga kagache hi chu o atile, amaho chun nang chuba um le chun phadom nave toh o atiuvin, ama ahi ding lam chu khatchan jong ahepha pouve. Pu Vungkang hi khatvei khol a achen, pasal khat insunga achangseh in, thipbeh in atouvin ahile, ama hin kotpi langa konin mel kidang tah in agalut in, hu hu hu, he he he, ha ha agatin ahile, inneipa chu kotcha langa chun ajamdoh gon ahile, ama chu ana um kit in, asei bang bang chun ana sei kit in ahile, inneipa chu akap in apengin, bang mun khat haphutna aphut le aluchang seh seh chu adoh in ahi. Pu Vungkang chu ol ol in agachen, iti nahi a, ipi um a ham tin akithopin agakaidoh in ahi. Inneipa chu akiheh lele jingin, insung chu agaven. Gamleng hattah khat in hitobang ganhing melse chu kamu kha hih hile atin, ahai lehluh jingin ahi. Pu Vungkang chun aven, imacha kholah aumpon atin, chujouvin alim chu itobang ham atin ahile, kasei thei hih e, amelse val jinge ati. Pu Vungkang la alungthim a anuijat lut in, Pu Vungkang jong engse khanse ahilou jeh in, mi chunga thilse bol ding anom pon ahi. Nikhat khomi ho jong sil man din acheuvin aman jou tapouve. Vungkang ahungin sil joi a akiselin, sil ahung phat in achomdoh in, silchal chu akong jang tah achup le sil kong chu achum bongin ahi. Hichun mipi chun sil chu akisem uvin, in langa aphel phel in ahin kipoh tauve. Kongkal akitet kit uvin ahile, adin lhup lhup akal jou soh hel uve. Hinlah, Vungkang chun adin lhup le avaiyin alen khup jinge akiti. Chule, nikhat hi Pu Vungkang jong Meitei chatra khat toh akibon lhunin ahi. Meitei chatra pa jong mi hat tah ahi. Ajou jouvin akilah dingin achal lentah cheh khat akitun lhun e. Jingvai lam an neh jouva kipan lhun ahin, nilhang kei geiyin akidal lhun e. Pu Vungkang in thumvei ajouvin, Meitei pan khatvei ana ana in ajouvin, nidang sanin akikhan lhunin ahi. Phaigam mipa, Meitei pa achal chu ahin kipoh tai. Hitia chu Pu Vungkang chun achenkhompi khojet khovei ho sanga hatna le pilvangna ana neiya, mihon jana le ginna ana nei u ahi. Hicheng tilou ahatna le aboltheina tampi um ding ahi. Ahetbe hon ihet u, ihin pohkhom diu ngaichat ahi jinge. Golte ho, tuni nikho a thusim isei u, Pu Vungkang thusim chu hichan chu hintin, thusim apat apat achaichan ngai jousen nabonchauvin stay safe and stay blessed.